the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah. Ia le tuar nei fiafi. Talo fatu swafa manamano Yesu Keriso ele pa ia manamano stato watuno fa peo na mafuta mai le toi so ina for tato proclami ole asolo na luar nei o tato Bible Study ro fa peo na fa nga solo ina ele nei fo e amatanga nei to sanga lua afe lua so bartasi ta fia lava peo aso nei ta te look forward ia aso tato Bible Study tato te mafuta ai ha o ina i fo ia le fion pa ia le tua kai mi fo ngai la la oi mia ai fa le nganga le team fo ni va e lau api malau peni se avanoa le lei lava lo fa mauina i lalo o tatou mau e tuina atu ona e alu lava le oi fai lau su enga
Amen. Awe te tali tonu ono wo o whai atu ai. Ia e tali tonu ona na e vaaia ia o i te tonu la fiong pa ia le atua. Amen. Awa fo ini wha seina o e Kevin. Pe a whai te usa sele la o ngā Kevin. Te te i seina i fo e. Ai le lei lava lo sa ili fo i o i le nganga o le atua. Wha moe moe le nganga o le atua. O atu ma o hai atu o e. Ia mani vahenga fo i make adjustment in lo roto. Amen. Ia le atua la tatou mai o ina. Ia ma tatou wa toe tatano le upo le tua. O nei fui a fiafi, tātou te wha moe moe le ngango le tua o na la polo o tātou i loa wha le atoa. E le isi na te i loa ni mea uma. Amen. Le isi na te, e le fui isi ato o toa sana o onga. Yes, ai sea, o nei ei mea tātou te le malama ai, o no tātou mawhauwhau, e la iti lava o tātou mawhauwhau, e la iti fui o tātou tangata pau o lea, o le tātou loto maualalo, o le ase mea o tātou iloa, i o tātou whaasoa hai, ia maa veo se vaengai, whaapeona whaamalo si au i o tātou, i o tātou tangata. Amen, e le tasi o upu, te tono le whaata oto, to mana tua fo i whaata oto, le mafua me le pese lena tānei, whaata oto i palapala fo i e wha. Wha mai la i o le palapala mua me na pa ule awala. Le no atu manu ma ai, o le isi palapala, fo me na pa ule me ele papa. Ai wha mai ele i tele ni o na haa. E pe e wha pe na fo i la ale. Ila fo ina o fa matala ina la Yesu ia le fa ta oto le na le na fa mai na pa u lungo le pala le na pa u lungo le awala o tu manu ai e ma fu mai fa mai fitala nga Yesu fa matala ina Yesu fa ta oto fa mai o tangata nei na fa alongo i le upu ai le imala malama. Amen. O le pala le pa u le fatu le pa u lungo le afo para mua le ifua fa mai o le tangata le pa u i ai le upu po lai la ngona le upu le atua lai foi fa longo ai le o mala malama. Amen. O le tangata la le na fa mai e saule ti a polo mananga oi le fatu. Mea le nai ala ina tau mawhai e whaafai ngō fie, ma wha mala malama ia mala malama, lau wha longo i le upu a le atua, ina ia awana i sauriti a polo e ngau i le fatu. Ino aso lau tala i titi na mōta i tele mea nai te alu le lotu. I think na sa tupu fo inisi o tau. O aso lau tala i titi te alu i le lotu. E wha matala ma ia tala le tuspa ia. Ma kua i o ule malama lama i la unga. Ke le malama lama. E ke ia i le umo la unga. O ke le i lopo le ale mea langkarango ai. Whai ngō fie na sauriti a polonga o i le upu. E mo i lava o lana la unga. Whai whi au o le upu mai le atua. Pei tai o te le i malama lama ai. Ile aila mase wingo la unga e te au, whai ngō fie i o nanga oi e le ti a polo le upule nā le atua sea, o lana oi o, sa o whaalongo iei, na o langona peifo uistangata. Pau lavolo na ese esenga, o te le i malama lama i le launga. Sa uro ti a polo ngoi le upu. Mea fo ilale nā, e tā uai, lou malama lama i le upu. Aua na ia vea oi ma pala mua le nā, le pala le fatu le na pa ui lunga o le pala nā, ai lungo le awala, le na wha mai Yesu o tangata nei, na whaalongo i le upu, ai le i malama. Le fiafile nei, e ao ono o tātou malama, e ao ono o tātou wa ai, ia mo tātou whaalongo, aua na i e tauna ona e talitonu, ono nisi o vaenga wo utu inatu, ai le lei lava lo su e o oe, e le a fionga pa i a le atua. Amen. Tātou tatalo, le atua le mātou ta mā, o sa uni e tala noa, ma mātou ui le loloto lau a fionga ta mā, e vai le au auna, o te suru atu yo a awa lofa au mai le poto, mai le a ta mai, whaafai ngō fie, wha malama tama, na e wha o ngā ina Yesu wha ta oto, na e nā tia le poto lea mai i le lalolangi, a na e tu ina mai mō lau whanau i lato o e na talia oe, ma o i lato na e na talia le ola ma le malama, ina i o mātou malama i mea lilolo malo, tama, nau atu ia te oi tatala le whaalongo o lau whanau, sa saa le so si o lo wa tamai mo lo poto i le nei a fiafi, tama, e tusa mo lo mātou i loa, tama a o ngā luele mana o lau upu tama i o mātou loto, wha malama ina i lau whanau, ia maua i mātou le ola, ma le ola sa ili i lau o fio, wha manuina o i tama le nei a fiafi, ono le suafa o Yesu o ole ma wala au atu wai nei, amene ma amene. Aleluia. O lo so o ina le tātou plo kalame, o le tātou te tala noa i le atua ta sovereignty God le afo i le tātou te tala noa ai,
Ole Atua matautia, Ole Atua ele mafai ona faatu saisi lava mea. Ele aise tasi tu samaia, mea fo ile nai no watauto Ole Atua ya Abrahamo, foi mai watauto o ia ya teia. Ona fo iso se teimi lava te tauto ai, e tau ona e tauto i sisi lunga atu mea ngā ke ro kā kou fo ile le oro ke me kauko ai, mo i ala ukala, kauko ai le atua. E mafu ona e fai me te tauto i le atua, ono lai te iloa, e siri atu le atua ia te oi. Right? Piki kauko fo i ai le, kauko ai le langi. Hei se muse ka ulengo le tua e uiang fo mai au kauko ala fai ai nisi le ala fo mai tau to ai le tu e pe e ma fuona e fai ona e ala ona tato fai ona e tau to e ona lai tanga te sidi atu nunga miele na la ina fai mai le tala le tu spa ia ina ua tau to le tu ya Abrahamo na tau to o ia ya te ia asia ona le se sili atu i le tua ina ua sau fo ti Apollo fo mai tala tu spa ia na ia mana o si lona no foanga lona tulanga ina ia tu sa male atua e lo ti Apollo e le mafai lavo na sili le atua mea na fai mai na mana o e alu e tu sa male atua ana te iloa na te le mafai amen le se tasi sili atu i le atua o le atua le na tatu tanoai o le matua mata utia le na tātou no fo i me ma vali fo inisio fiongo pa ia le atua o le atua fo mai na te fa numero ina laudu o tātou ulu o se i me se laudu pe se singa o lo ulu o fio se i me se singa la ngoro ulu ele o lo ulu ele singa lo ulu le la tu so tātou laudu fo me o tango fa numero which mean every single hair o la wo yele number tonu ya te oe te tango se i mese lau lo ulu fo i lele po se lau lai ka kia lunga lau o ya te oe it's just a hair to God that might be a hair 664 wa already nampa le atua le lau le na se vai mata utia o le atua na te wha numero ina uma lava lau o tato ulu fa mai for tala tu spa ia ele ai lava se manu o manu e pa ure lau ele e au noa ma le sila fia e au noa ma le sila fanga le atua for me tala just everything is open and naked before him. Amen. Se vai na matauti o le atua. Le ai se loi e lafi kongo se pu loi foi lele. E le ilo e le atua. Se me o yeini ilo. E le ai se me lilo i le atua. For me tala ta vita. Pe fo fola lo moenga i se oli. O lo iai o Jehova. Pe fai mo o au apa awar ta mo o lele tulu ingo lalangi. O la iai Jehova. E o fea lavana ne me ke aluai. Ina ua sola iona. Foi mai, na sola i luma o Jehova. O fea lavana mea nga ki ngofo mar gaming e. Let me tell you something. O na ilo e Jehova mea na te iai. E iloa e le atua mea uma. Le atua le nana tātou tal noa ai. Mo o wha matala ina foi. Mo tātou tal noa ai. Ai, o le matango fia tātou woi le fiong pa ia le atua. E au mai ia. A fionga le atua tātou te mai moai fo nei a fiafi ma ta ina i fo tātou Bible Study tono le tusi le wo fai ma foi upu autu i ele tātou o onga fo mai o lo fa piona fetala i mai ova awana imita le tangata poto i lona poto awana imita le tangata malosi i lona malosi awana imita fo i le mau o i ana o loa awa lava na e mita ina ua e iloa fa o popole lua. A fai wa e iloa ngangu, fa fetai ile atua wa iloa ngangu. A fai fo e tele iloa ngangu, fa fekai ile a koe ke le iloa ngangu. Wa anga e iloa ngangu, se o marke mingi o ngā lava e kuri o ele a koe le ima wa o ele a koe. Fa fekai la ile atua pa fai ke le iloa ngangu. Wa ia iskanga ka anga i loa ngangu, wha kura ukala. E o marke mingei, o la lava whai kūlinga ma le atua, pe ele i o la marke minga kalia inga i le atua i sea, wa ova kirele maka uki o langa ngangu. Wha awhetai la i le atua, wha a whai e te le i loa ngangu. Amen. Wha marita la paulo meo te vai ai, e wha ato toa ina i le malosi o le li, o lou le i loa ngangu ngā, ai makua i a kili e ngā, wha o ngā ina o e le atua, e tā la ina tala le isea, ono le mea lai te vai ai, your weakness. E mea lana, au ike pole pēr whai le wha pēr, o lou le i loa ngangu e wha pēle te valea, no. Amen. O kako vai le au singa i whai me funga, le me so la ko i loa ngangu, ko kelo au singa, e le i loa ngangu, ale maka ukia i o la au pidiongia, miliongia.
I le whapea e nganguonga e leo statu ngangana. Right? A le lei fo ilo fa Samoa. Amen. O lea fo maka ukia o le lei o lau ngangu. A le imas kako pusa apa e mua. Amen. Fo mela ia ute mita le tangata poto ilona poto. Me fo la ia au ale mita le tangata mahalosi ilona mahalosi. Amen. Hallelujah. Au ke mika ia me se lava tatou tupulanga tala vou o le taimile nei e le tatou mindset fo ile we o tatou e afo ngore mea e le mawhai ona kuso wa pea kako mo meo ala fo ie le mawhai onga e pea kako o ai fo o le kama laka fo o Terminator kusa e le skupulanga kala vou o le manga kuifoa o longa malosi e mawhai onga fasia au laka pima e fo me o te mita e lo malosi tupulanga tala vou fo me tala tuspa ia o lo malosi e te whaato i lalo ina ai le o leanga na tano e tusia mo mori oni fo me o lai mita tuspa ia po o lai vi e le tuspa ia le malosi o tupulanga tala vou le teimi o lo so songa o lo tupulanga tala vou fo me e mawhai e lo malosi o na whaato i lalo le o leanga isea ona e mawhai e lo malosi nga e alu e whaonga lo malosi e te tuwai me e te talo ma e ana pongi you know leo ke minga ana pongi kama leo i foi o i foi tani elu o tova ai le teimi o Yesu tolu sfurta usanga o leo so songa o le malosi o le teimi na a onga anga pongi e mawhai ona alu tangata tolu sfurta usanga po to ngā tupulanga tala vou e mawhai ona alu go without food for more than for more than a week mawhai ona ana pongi to ngā teimi na right le tūranga lona malosi ai o lona matua le tangata pe wala tata le fast food lima sfuru wale to e tala fea ngai ona ana pongi go without food esa wale to e tusa le malosi right ona lava tūranga lo i le tātou soifuanga mea le nā lena mita le tuspa ia pe whaavi le tuspa ia le malosi o le tupulanga tala vou Sea, ona fo yo teimi nei, vai le kemi ngilo ku planka la vou. Se ai alu fon kakalo ke mi konwange ke alu e mo moi uma kanga kama ku langa wo lawo vai le la vaku ku. Hala ve ke ku oi fo mai ata talo. A fo mai pray, do not faint. Lono winga, ma kwa isi o di ma leima se kusa lua kalo sea. Ono lo malo sira yei. Au sionga ponga, halu le po o lai maka I lungo mo mio Facebook, mo YouTube. Ngala ku le fon kakalo fia moi yei. Mela nei fo mai, fa o ngā te tau lo tātou malosi. Me fo le tala tus pa ia. Fo mai, do not be unwise, but redeem the time because the days are evil. Ia from yo tātou I Lord fina ngalo, from yo tātou su'e, yo tātou I Lord fina ngalo Ole Atua. O lai mana Ole Atua yo tātou I Lord fina ngalo. Amen. Fa o ngā yo tātou tupulanga tala vau, au fo ike mika I le kele o au oloa. Kele ni mea pe siri lo kokongi. Amen. Pe a fai o ngā whakwa e whai ngā ruenga e laku maka lo kokongi le kors furu afe. Malesika ngaka o laua levang whai ngā ruenga o la lava e furu lua afe. Ngai saurora ia e fai mai vaaia kia u foko au laku e kors fulu afe lo kongi e vai ala le si vai le vai ngonga ngai fulu afe la ia ole tele o tangata fa pe na I le olanga le nei e pe e compare la to tongi tangata ngako mai kako ke miri po kako e siri ko kongi no o si fo e compare fo mai e vai le vanga fiola I New Zealand e ke va ai rein la ngo fo I falo le house yo wa kala ngai ko ke fai o kala ngai fai ya me le vai ngo feo la New Zealand la va feo la I penge fiki ma me au te mita pa fai o nga wa mo so fare fo ma ai fo mai le tara just pa ya o le mita ina mita ia o ia le nei mea ina ua ma fau o ia ma ua I loa o lava o Jehova o le mea le te tau no tātou mita ina I o tātou I loa Jehova o le ale winga o le te leo lo poto ai e te le I loa Jehova I lo poto o le afo I le winga o le te leo lo malosi nei ai alu e fasi le ami Amerika e mawhai ona e fasi o le alo na winga ai e te le I loa Jehova o le a foi le tele o loa ma le matautia o loa ia te o le alo na winga ai e te le loa Jehova. Foi mai o le ua mita ia mita ina ua ia I loa Jehova. Jehova le atua le na tātou tala noa ai o le atua e le vaaia le na tātou tala noa ai se teimi o la ule toi fo ia I tua. Le sa o tala noa ai I le atua e le vaaia
o le atua leo Abrahamo i Isaako ma le atua o Iakopo le paia o Israelu. Le atua le nā tatou atu le situsi lea. Amen. Whamai le tusia i saia o lona mata upu e fase fulu. Amen. I saia o lona mata upu e fase fulu. Fai upu sifu malua. A mata tu fai tau fai mai. Oi e au ua wana fuatia le sami i lona alo filima. Mana fuatia le langi i le anga. Mana fuatia le ele o le lalulangi i le fua faa ofu. Na fuatia maunga fo i le fua. Ma maunga iti i le fua faa tau. Oi ea ua fuatia le ata mai o Iova. O ai fo i se tangata e pūlenga whaatasi maia. Wana oa o ina o ia. O ai ea se na le filifili, o ina la filifili whaatasi maia. Mana oa o ia te ia. Mana oa o ia te ia i le ala o le whaamasinonga. Mana oa o ia te ia i a poto ai. Mana whaailoa ia te ia le ala o le whaautauta. Whaauta o atu nuu e tusa i la tou masi mea e sisina foi nei le pakete. E whaatatauina i la tou e peo le efu i le fua whaatautau. Whaauta na te si itia nuu tū tai e peisea i sina mea ni i lava. Amen. Whamaitu whai upas fulma le ono e le lava foi le panona ina mua i le afi mamanu i ai. Mamanu o iai e le lava ai se taulanga mu. O atu nuu uma peise i ua le ai i ona luma, ua matua le ai lava i la tau i lona manatu, ma ua matua whaatau waa lava. No utala noa atu o le atua leo le atua na whaia le atua le utala noa i le atua le tamā. E maafua ona o tau mawhai e wha malama mua le atua le tamā. Ona na sau Yesu i le laulangi le nei. Sau Yesu whai mai e tala noa Yesu i lona tamā. He always talk about his father. Le atua la le nā, le atua le tamā. I'm not talking about le atua le alo le taimi le nei. O le utala noa i le atua le tamā. O le atua la le tamā, o ia le he's the source of life. O ia le o le atua o le malama, o le atua na tala noa Paulo foi mai le fete tala Paulo ia Timoteo. E Timoteo foi mai e le mawhai o nā luatu iei se isi lona malama. Le atua le foi mai tala tuspa ia e le mawhai o na vaaia e mata. Foi mai e le isi tangata e mawhai o na vaai i le atua maola pea. Le atua la le nā. O ia le na fuatia le langi i le hanga lona o le atua mata utia le na. O le atua le na le tātou te tala noa i fo mai le fai upo sfuruma le vanuma sfuruma le fo mai o le nei tau te whaatusa le atua i ate ai o le fesili ono o le na tala noa mai lunga wha matala mai le te le o le atua. Fa mai ava ai le atua i mo meo nuu. Fa mai e pei lavo se efu. Fa mai e pei e matua i nothing. E pei o le efu vo i lele ia le atua ngai kei ro le efu Fa mai fa pe nā tu nuu umo lalolangi i le va ai a le atua. So o lalolangi la, it's nothing to God. Le atua le tamafo mai o le nei tau te whaatusa le atua i ate ai. Se a fo i se whaatusa tau te whaatusa ina ai o ia. O le fesili. O ai la e mawhaino tau whaatusa i ai le atua. Mea le nai alai o na whai mai le tusi a whaata oto. Aua nei e whai mo oe ni atua ese i o luma. Aua e te whai mo oe se tupua ua tā. Po o se whaatusa lava o se mea o i le langi lunga. Po o i le whanua i la lo. Po o i le sami i la lo. Po o le sami i la lo le whanua. O lai tana noa le tuspa ia, o le mea na mai e le tu la fono le nā le atua, aua nei e whaia lava se tupua ai sea, e le mawhai ona e whaatusaina le atua na whaia le langi, ma le lalo langi ma fofoanga, i se kama i whasi la au. That's so disrespect. Pe a whaiwa e au maia le atua na whaia le langi ma le lalo langi, a e kango ku uska mai i whasi la au, fo mai o le atua lea. Ona ifo le iai, o le whaatusa o le atua. Whaafewhenga kou whaakusa le atua. Ile neita mai whasila au. Po se whasima. Ele mawhai.
O le matua I disrespecta o le nā mea, I le atua na whaia le langi, ma le lalo langi. Amen. Imagining o le atua o lai tū ia peila oa. Ia whakakainga oa u fo leli. A whaia ke ua u laku fo leli ko kongo se fale fo leli. Lai ko a keleng ka ngaka fo leli. A lala ua iei maso u whaatusa. O le fasila aunga. Sa ka hawhi kaka kāre fasila au fo le whaakusa o Kevin fo ringa ia Kevin. Bakula ia le fasila aunga whaaku ko kongo le. Whakakainga wau ke langene o iso whaakusa nei kaini. O iei se. Ai ke ua u laku kongo le fale fo leli. Tangola o fika I fo le mafau. O mai leo tangata o kalangor whaakusa alau ke kuku respiko. Hey, I'm here. I'm Kevin. O le mea ngā, o le mea nai mate, o le mea pe ele o se. Ele se ola nai mea o le fasila au. Whawheno tau whaatusaina ha ure ngā fasila au leanga ari. I will be offended. Pe a whai e tupu le mea le ngā. How much more e le fia I le atua ina ua whai e tangata le whaatusa I le lalo langi le nei. Ne mena na la ina foi mari fesiri o le nei to te whaatusa le atua ia te ai. E disrespectful lo tātou whai o se whaatusa I lalo nei on mena na foi mari le tala tuspa ia. Aua ne I o tau whaia se tupua ua tā o se whaatusa lava o se mea o le langi, po le a lava se mea o le langi. E le mawhaina e whaatusa I a foi, le atua I se angelu. Se mea mai le langi. Po le a lava le maka ukia I feo le langi. Nothing compared to God Himself. E le mawhai ona whaatusa I ai. Se mea le nai le foi mai, e heo ofo I lalo nei, o le a lava se mea te wa ai ai, aua nei e tāina I se whaatusa. E sea, e le mawhai ona iei se mea whaatusa ina I le atua. Lau te whai atu, e le mawhai ona whaatusa ina le atua. E le sia uo ngai whailang wharaka avale. You know, for some of you know, la uo le o la uo na. Whailang wharaka avale. E la ka mai poku vo inga le ku o ilang ka mai akua vo ile. O la kulo le sia so nga. O kongula inga masangi nga wala au mai la ka mai. O ke me whai mea ngai kam. So e makura ai vo la uo inkia. Ho la kunga le sia so nga. E le akua malo ngai ku kongolang ka mai. Ka mai mea fu I o au ole au sing. Ora kunga, sorry. Ola ile ka mai whakangaka ka male ko kong. Ia manga mo incense fo I na fa mangongi ko kong ole. Ia ola kuala ia makalango kang. Ia halu ka malo la walu le si a. O ku avo ngale ko kuala I fa pengi le ku askama. O kang kuala le ku askama fo le fa me I fa ku le si piko fo ile. Era kula kama. Wa ese me wo ku ile. Kama, hey, what are you doing to him? Aku, sa vali ang ay or me lang. Kalala kama, sali. Ele sa vali na foi. Na kupua. Aku ia, ke ilo ala ele sa vali asa ngai fo ala ia. Ole me nga le kupungi, ki nganga ko ilo ele sa vali ka kupua asa ngai fo ia. Aua tato te fai ni fa tu so le tua. Asia, ele ai se me ma fai na fa tu sa ia ile tua. Le atua. Le loto le atua le tano te le fiafi nei. E tonu le i tonu le tusia yopu. Fa tala yopu o le atua ona le malosi o malava. Le fa tala tusia ngā luenga o le atua na mafu no tatou ngā yoi. Na mafu fo na tatou fiola ana oti le atua. You know dei mase se to yola. Yo se loi yo se mea oti yo se la au ele se mea pe ana oti le atua. Ai ono o le atua o la so o tai uma le mea tau wola I le atua. Ono o ia o le atua o le ola. Amen. O ia o le atua na tamalu tanu tuai. Fo mai fo le tala tu se yo pu mai e na te leanga. O le atua le leanga le atua. Ele ita le atua ia te oi, le atua tama. Ele ita le se me ika le atua ia te oi. Amen. O mafau faunga nau tangata I le atua o le atua I o le atua le lei. Fa mai tu se salamo se lau whanima. Fa mai e sili lava lo tātou alii e tele lona malosi e le ma whaamatalaina lona poto. Fa mai o lona poto e le ma whai ona whaamatalaina I seisi. Mea le nai ala ina uma e ngata tātou upu e le ma whai ona
ona whaamatalaina le atua, ina uanga sala le tangata. Fa mai lo le tala tus pa ia tono mua tupu valu fai upas fulmalua. Fa mai ua fio o ia le pongisa, o tango le atua, pui le tangata mai lona mamalu. O tō mana tua le tuse kenese, nana fa mai na sau o ile atua i lona mamalu. Fa mai he came in the ghoul of a day. Fa mai na, excuse me, na sau le atua e sau eva malangkamo akama eva. Wa lawa i loa e le atua wanga sala. Ai sau le atua wala au fa mai. Atamu e. A fo mo walafi. O le atua lai le amatanga o le fofoanga lo langi nei. Na mawhai ona sau mafuta ma tangata. Ina wanga sala le tangata. Le to e sau lo iai le atua aisea. A sau iai le atua e oti le tangata. Aisea. Ona fo i o lau wanga sala le tangata. Pui lo e le atua le tangata mai le oti. Ona la eila i o le atua fo mai wo i o toso le langi. E peise ia pupuni. Asia, wale mawhai e ona toi, sa wale toi e ise le lenga le tangata ma le atua. Amen. Tutonu tu sia yopu na. O ia te vaaia, ono le tele o tātou, la tātou te whatu sa ina le atua e peo tātou, se furu tamtama i lima, i nou, e ilisi isi aki whanga ka ke vaia sau lea kuafa meua, o koe inga e ka awhi whaile ime to le atua, whaile ati whanga, e nou, sometimes fo inga le tātou te whai tete iai. Ia o tātou wa aitunga. Ia o whaile ki whanga li. Ai o ka ngofi whaile atua, ai saule atua, o re kamai kiki, saule atua le sia ki whanga, o e koe inga e whai awa le atua. O maa whau whaunga na wha Hollywood le ngei, a ua whau koe i male afoi. Male aka o le atua, o le aka la na o le atua, le maa whau tangata. A o le atua le tono tuspa ia, e le e aise mea ma whai o na wha atu sai. O tau i loa fo i le tūsia ino tuspa ia, i le teimina tūsia ai tūsia o tuspa ia. O le whae tete i o tangata le teime la tu tusi ele ngō Yehova. When it comes to time e o tusi ele ngō Yehova, e whae mai o ka e ele, anga popongi, ngō mai lea kusi maka i kusi e kasi. To e o to ta ele, to e mai to e anapongi, whuka a koe kusi resi maka i kusi. That's how holy, ono ole ngō Yehova, it's like ole vaweli, Yahweh. O ngā la ele eise me, ele rope whawhenga speran me ka ole Yahweh. Ele kena ka ko vo isa moa le, ele ko inga me vo ika ke whai kaua ki mo text vo lele. Ala ele kama vo lele ka ke kusau ka gofi kusile yo. E pe ko koso vo lele, e kauma whai e tau mai e ate oe, le wha le ongo le upu lai te mana oe. O le ingoa fo ila ina ua o tangata, te ilo le teimi e sau o le mamalu o le atua, teimi le i fo i tangata Israelu, o le latou, o le teimi lea, Yahweh, le te whaalongo i mo meo vi inga, ono le mamalu o le atua e le mawhai o na tau lona ingoa, e le mawhai na pronounce e sesi lona ingoa, ona la ina ua tūsia le tusipa ia, teimi na tusi ai, na tau mawhai au maingi mea inga ia mawhai ona tau i le ngangana tangata, ona mawhai ona tā ua o se ngangana, amen. Yo le miala na yo no ma fai no tu si lalo Yehova. So ole fainga na ale tatu tata no ile. Le pa ia ole tu ma mata utia Fa mata la tu pa ia tu se yok mo fa uta o si ese le tua tato te le lo fo o ia. Ele masino fo i ona fai tau ona tau sanga. Ele ai sei ungo tau sanga ole tua. Ole tua la. Amen. Tato wor tu se le lua no foali. No fo inga tupu. Lua no fua inga tupu o lona mata upu e ono foi upas fulmalvado. Hallelujah. Foi meltala tuspa ia. Pe moni e fio le atua matangata ile lalo langi. O le fesili le ino ua umana faile fale fo ile le ino fo ile atua. Taula ia faile fesili mai. Pe moni e a fio le atua matangata i le lalo langi o le fesili. Fa mai la ia whaauta o le langi ma le langi o langi. E le ofi ai oe. Fa mai le ofi ai oe. E mai le ofi ai oe le atua. Fa mai o le langi le tātou te vai ai. Ma le langi o langi. Le tala noa the whole universe. Le fiu sai en kisi e su e pole ale ke le ole. O le galaxy ma le universe ma la vele i ele i discover inga mamau dis feku le mamau for mai billions of years e alu waile
Fatu e o fo le te mile sa o le malama o le malama o fetu fo le ke vai ko le po man tu e le meta o the speed of light na eso e scientist e for billions of years nga sa o ile sa o ile malama nga le fa ko o mai o ke mile ke vai ko ai so now lo fa ko o malama pa billions of years nga travel mai ile le afo ia le malama nga o le kwa maka ukia le speed of light in melene o la e fiua e faina mata utia o le te lolea o le fofoanga ai fa me tu spaia foi mai ile lalo langi foi mai fa auta o le langi ma le langi o langi ele o fi ai oi ele a tili ai ea ona ele o fi le nei fale ua o faia na ne tal no tu sile kamo solo monga o le ua fai le fale kako fale la ia le fai fale sa ma fale fo ia tato te faia ele no foi na le atua ele o fi ese atua te le au isi mai o le fale o le atua yes o le fale tato te mafutai e ala lana alua ele atua ono tato wo ai ele no foi le atua I fale na o le atua ele mafai ona ofi le atua I totonu o sea ele mafai na ofi le langi ele ofi le langi saula I o le fasili o le ala le meto te fa sai fasila au right o tatou fai le fa atusa o le me wata ona I fola I le me ua wata ai fa fele atua fo mai au le faia ele tala fea ngai ma le atua o le matua I disrespect lava I le atua na faia le fofoanga pe no fai atu tatou fa longo talia se me o la tela ngona o mai le atua at the end of the day o na o e te tu I lumo le atua amen for mai la I o tala tusi a Roma away Roma su tolu tala paulo le loto o le tamau a ingo le poto le atua mai away le loto le tamau a ingo le poto a toa ma le sila fanga le atua ele masu esu e ina ana fa masinonga ele ma fai foi ona I loa ona hala amen lo te fai tau atunga tusi ia ba na ile va inga lo te fia o ia but for the sake of time for mai la I o tala tu spa I o le atua e to atasi lava ia to se Korinito. You know, guys, some scripture o le la utanga ta'ua to the reference for you guys to write it down o le tatou taimi le tau tu le atu tatou mata upu ina ia mawhai ona te le se mea e o le tatou a tatanoanga I le tatou taimi for mai la I o tusi lea for mai ai peitai tala lea Paulo ai peitai wa ia te I tatou le atua amen e to atasi o le tamaia e fua mai ia te ia mea uma o I tātou fo'i ua whai mō ia, ma le ali e to atasi o Yesu Keriso, ua whaia e ia mea uma, o I tātou fo'i ua whaia e ia. Hallelujah. This is my favorite part on me, le tano e nei. Nala no ufi tano e wha malama, wha manino le atua, o na e inisi lātou te le talia ina le tōru taspa ia le atua tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia, o le atua le tamā, o ia leo le tumutumunga. He is the source and he is the o ia leo o le ulu lea o le atua tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. O fia ele na mau o tuspa ia wha fia na lango Tatou fai tau tu ifa maritala ai peitai ua ia te tatou le atua e to atasi o le tama ia e fua mai ia te ia mea uma o mea uma lava e mai le atua le tama ai fa afefea la ona ho mai I le lalolangi ma va ai le lalolangi tasi ale au wala foi mai o I tatou foi ua fai mo ia ma le ali o Yesu ma le ali e to atasi o Yesu Keriso ua fai e ia mea uma o I tātou fo'i ua whaia e hia. Amen. Le tala no ia Yesu Keriso. Tātou atu mua e wha mautu mai le vaenga le ai le ian lua tātou awa onga. O le whai upula le tuspa ia e te le maua I to tonu o lo minga fau. This is one of the scripture is being omitted from some translation. O tō vaai, sea ufa o ngā ina le translation o le NIV. Some of you guys ne fa nga le NIV or inisi of yung pa ia le atua it's being omitted from the scripture pe lo ave esea o vai upulea e te le mo to tonu o le NIV e te le mo fo to tonu o le
o le lo minga fou fo le nu le a foi o le lo minga tuai le te whaongaina le whaaloma o le lo minga fou e te le mau ai la foi upu lea o le foi upu lea o le ua va ese le tele o translation se i vanga na ai le King James, New King James, Amplified version, those are the script version o la iai le foi upu lea. A le foi upu lea foi mai, a wae to o tolu o e moli mau i le langi. O le tamā, ma le lo kou, a toa ma le anganga pa ia. O i latou nei foi e to o tolu e to atasi lava ia. Amen. Foi mai le tala tus pa ia a wae to o tolu, o e moli mau i le langi, o le tamā, le tatu tano i le tua le tamā, ma le lo kou, le tua le alo, a toa ma le anganga pa ia. Amen, le tua le anganga pa ia. Le tatu tano ai. Ona la, some of the new translation, you know, te le whaia se comment te whaatau ai, but I have a feeling, these are the old translation, le tatu te whaongaina. I always stick with this. It's more safe, le whaongaina o le lo minga tuai, na i lo minga fau. Yeah. You will make your own decision ba le o whaia tuai. So, o le talala nana, le pau le o lo minga o le mawai. Fo mai la ia. E tolu la, le tua tamā, le tua le alo, ma le tua le nganga pa ia. Paua le o whai upertus pa ia, the whole Bible. Paua le o whai upertus pa ia o le tā ua i le mea lea. E to atasi le atua, ai to tolu la tau. These are the only verse e confirm mai. But now it's being removed from the new translations. How many of you know wasau for ti apolos fa ia le upu? Amen. Let's talk about that later. Ai o le winga la na o la utala o le la tatu tata no o le atua la. O i o le atua tamā, le atua le loko, le atua le alo. So o i o le tupu anga o le atua tamā, o i o le tupu anga o le ola ma le malosi umalava o le poto atoa ma le atamai. Amen. O i o le atua o le malamalama. E le ai la sona liu i titi, le tuse ia kopolo na mta upu mua fa upu sumar fitu fa maudalo fa mai. O mea le lei uma, e foa ina fua mai, a toa ma mea alofa uma, e a toa ona lei, amen, mai lunga lava ia, e aluifo mai le tamā o le malamalama. Fo mai aluifo mai le tamā o le malamalama, from the Father of light. Le atua o le malamalama le fo mai paulo e le mawhaina halu i eisesi, o mea le lei uma lava lai mai le tamā. Fo mai le whetalai ngā Yesu au tau ta talo i le tamā i lo uingoa. Asea, ono le tamā au mai ei mea alofa. A o ai e te whaonga ina te talo ai, e te ui atu ia Yesu. A o le atua le tamā, o le ia le na o le, he is the source of everything. Le na whetalai Yesu ina ua tala noa whesidi e toia ukama fo ie pe whaafialanga sao se sinungo le langi. Mantua fo leli ima ua fo lena whai e Yesu. E tausi poloa inga e whamaina ia tausia o mga poloa inga. Na whaile e Yesu o to e tasi ale meana e misi. Alu e whaatau umau o loa tuwha i e matsiva. Ona e saule te muri mai e te au. Ok, no o lesi so ole ko asfuru ko lu iso o Yesu. Wa ne fo vala au Yesu. Whaatau ai sau muri mai. Pei fo ina whai a Petelu mai Ioane. Misi lava ngoe a vei ma so o asfuru ko lu iso o Yesu. Le era na foi mai, na toi fo i la ia. Fo mai walu wati nga. Fo mai la i tala Yesu, e whai ngō fia aku o ngā urur ka mela i le u i le afo, i le mata o le au, na i lo o le a, na i lo tangata mau oa e alu i le langi. We'll talk about that later. Alu inga lau tala, ono whai mai la i tala ala au so. Whai ngā kausi umai lau kamala kula whongo ai le alu i le langi. Whaafewhea langa o i le langi. Whai mai lo whetala i ngā Yesu. Whai mai, e le mawhai e le tangata. Ai mawhaia mea e le atua. Le tamā. Esea, ono le atua le nā le tali tonu i Yesu. Le atua lon tamā. O le atua na te whaia mea e le ofi le langi ma le lalo langi. Amen. Le mata utia o le atua. O le atua la le tamā. E le aise mea fau i le atua. No thing is new to God. Amen. E le aise pāneta na whanau po se vaengo le fōwhanga e fau i le atua. No cosmic event, ever come as, as a surprise i le atua. Wale, ke i ale atua we kunga boi, ke rei loa le mea na. Amen. E o fo i lo whanau mai lalo langi nei. E le ke i le atua me boi.
o ke le iloa o se kama lau kama. Ui, o ke le iloa so le o lau kama, e le ima se si e le te i le atua i se mea. Amen. O le atua, e a fio o ia i fafo atu o le ta milonga o le whaavavau. This is my own, o lo wa ia le whaamatala ina. You know, from my own understanding o le tuspa ia. O le atua, e a fio o ia i fafo atu o le ta milonga o le whaavavau. E i fafo atu o le taimi. Fafo atu o le vavau, ma le whaavavau. Amen. E i fafo atu o le ai o se tua oi. E i fafo atu o le ai o se ngataanga. Amen. O le atua la, e le eiso na amatanga, po se i unga o naso. I le atua tama, there is no past, present, or future. All time is present at any given moment. I le atua. So o se taimi lava, e le afo, e tupo se mea, e le eise mea fou mo le atua, every time, e present i mo le atua. Past, present, and future. O le atua, na te iloa mea uma. Aisea, o lai fafo le atua o le taimi, e fafo le atua o mea uma lava. E o lava i le vavau ma le whaavavau, o lai fafo le atua. Aisea, ono o ia o le atua. That's why na laina fesili mose. O koma kua fesili a mose i le atua. Le atua, o ai la lau ingoa. Au laku ngifa me kangaka o ai lau ingoa. Fa mai le tala le tuspa, fa mai le atua. I am the great I am. Amen. I am the great I am. Why? Because he is the I am. You know, he is the great I am. Why? Because there's no one like him. Ele mawhai nga ngana tangata. Ona whaamatala le atua. He is the great I am. For mai la e tala tuspa ia. O lona ingoa le na e whaavavau. O le ingoa le na o le atua. He is the I am. The great I am. Amen. Ia maisi lo mau ingoa ia umatatu tatanoai. O isi ingoa le atua. O lo tanga mawhai e whaamatala tala mai le na atura o le atua. Amen. Ona la le mata utia ma le sovereignty o le atua, le tama, ma le silisili ese ma le mata utia o lona mahalosi, o lona mana o lona anga le lei, o le mata utia le o le atua. Wa le mawhai e le tangata ona toea. Ona toe so ta i le atua. Wa le mawhai e fo le tangata ona toe fo i mafuta ma le atua. Amen. I te tonu lali o le afo, o le Isaia. Mana tua fo ina utala noa i le tātou mata o purena i luma atu. Lena tā ua ina uwhai atu o le atua e le mawhai o na vaaia. Lona malama lama. O na saula i o le tusia ai fo. Ale tusia e soto e fase furu. O ia tolu. Nana tala noa ai ia lena whai i le atua i a whai mose i le atua le atua. O ke fia vaai lo wanga le lei. O te fia vaai lo mamalu. Fa mai la i o tala le atua. E le mawhaina e ai mai te au ona i leisi tangata e mawhaina ai mai te au mola pea. Fa mai la i o tala le atua. Ai leisi no fuanga. Lei au tafo au. La i leisi plana le atua. Fa mai. Ai sau le la utu ua o i to tonu o le a. O le vao le papa. Le la utu ua i lo ulima. O ina pasi lo mamalu mo lo wanga le lei. Ave ese lo ulima. O nga e loa mai leo lo patua. Amen. Ele ko e complaining ak malo mo se ngwa it pa ko le tua nga lava mo se le ile pa ko le tua inga va ai lo mo se pa ko le tua. Wow. Amen. Le mafai upung fa makala. Se maka ukia anga pa ko le tua la va ai. Ele ko e kusia mai po le ale ele mafai no fa matala mo se wa ele mafai no fa matala le tua. Ai penga nga va ai fiu mo se se me lo langi fa makala ile tua. Si le ur kusia e mo ko le lo po le fa makala ile tua. Le maka uki o le atua. O le papa le na. Fa mai tala tuspa ia. O ke riso. O le ata le na o ke riso. O ia o le papa. Le tātou te mawhai no tātou va aia le atua. Fa to a tātou mawhai ala na va aia le atua. I to tonu o ke riso. Na iei la ia o prophecy Isaia. I to tonu o tusia Isaia. Fase furufa i upo e lima le. Fa mai. Fase furufa i upo e lima. Le ile prophecy le fa mai. Ona faalia mai ai leo le pupulo Jehova. E va aia lava e tangata. Uma faatasi. A wā ua whetalai mai ai le fofongo Jehova. Na whetalai le atua. E mawhai ona va aia lo na malamalama. Le malamalama le fa mai paulo ele i mawhai no o iei seisi. Fa mai le prophecy le fa mai. E mawhai ona va aia. Le pupula ma le malamalama. O ai le na mafu ai. Amen. Le lo la tātou oiloa. I le autua tātou mata upu ne. Le whako makaka kom ka upu. O le atua le upu. Amen.
Ole Atua le upu. Le ana tātou tana noa I le atua le tamā, le o tātou o mai le atua le upu, po le atua le alo. Amen. Le la tātou tana noa Yesu. I love talk about Jesus. You know. Hallelujah. I tu tonu le tusia a Ioane. Amen. Tonu le tusia Ioane o mta upu mua. Fa upu sfuma le valu. Foi mai. Ele ai lava, ele iwa aia lava le atua e se tasi. O le alo e toa tasi, o loo I le fata, o le tamā, o ia wana whailoa mai o ia. O le atua le alo. Fo mai leise sina wa ai le atua tamā, mei masesi. E o ia angero langi ni, mei masesi. Na o le atua lava le alo, o ia lea na ia, fo mai, o ia leo le alo e toa tasi, o loo I le fata o le tamā, o ia wana whailoa mai o ia. Whailoa mai o ia le na whailoa ina mai, ia le atua ia te tātou. Atu I lunga. Ki tātou tata no mua I lunga I e tātou te waai ai. Whai o le atua le alo, te le nisio tangata le lātou te mawhauwhau, o Yesu na whanau. Langa lai tātou te mawhauwhau whaletino, so se teimi lawa e tā ua I se, se alo po lono winga na whanau me le manawa. Pio fa, manawa fine. On ka ngofi le o ngisi whaia o ngawafo mai, e ele to o lua o le atua, nga whangau o Yesu. Have you heard le fo ia o onga na? Leile one of the church na ene fo me whale to o lua o le atua. Fo mai langa o mea I e whaila nei o le tata na o mea o le langi. O le pāngeka le o laulangi o tātou, o laulangi nei ea, paune o laulangi e whananau. O laulangi o angelu, e leise angelu e whanau. Right? So, o laulangi na whai e le atua reproduce. E le whananau la ni angelu. O ila, o lea lae, whai kan ko ungo ngisi ngaka whamai, whanko lua o le atua le nga, sa whaangau I Yesu, ai, tātou o tātou te whai tau. O iso toma whai e, whamoe le ngango le atua, whesoso ani mai. E tau whamatala la mta upu lea, ona e tatau, ona e malama mai, I tutonu la whiongpa I le atua, I le atua le alo, ma le tāua, o wheana ia I le amatanga. O le atua ta mai le iso na amatanga, o tātou I loa fo, ma Yesu, o I o le alefa ma le omeka, e le aifo iso na amatanga, le iso na ngataanga, alefa mai o I o le alo. I le mawhau la whaletino, fo mai tātou na whanau, e le I whanau, le lautanga e matu mauru tuspa ia, whaasino tua ia te tātou, e le I whanau Yesu, o ia e whaavavau, fai mai. Sai le amatanga, le loko, sai le atua le loko, o le atua fo le loko, ia pe sai le atua le upu. In the beginning, before all time, was the Word, Christ, and the Word was with God, and the Word was God himself. Lai foi mai o le atua, o I o le upu. Amen. E se la lo tāua I le tamai, vahenga leo le orafo, o le whai upu lea. Foi mai o Yesu, o I o le upu, tātou I lo o le atua malosi, o le atua sisiri ese. Amen. Tātou ora tu se Isaia. Se I vari mua le atale, ina ia e malama ia Yesu, te le, ia le ai, se soani mai le nganga o le atua. Tōna tu se Isaia lo mta upa iwa, whai upa ono, whai mai le whai upa ono, mai. A wā ua whanau mai mo I tātou le tama le tano ia Yesu, ua ua fua ina mai mo I tātou le atalii, e lo na ua le malo, e ngō foi o ia o le sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu. Amen. O le ua whanau o le atalii la, o le atua le atalii, le atua tamā, o le atua le atalii. Amen. Le tano maltuspa ia. Winga whaatasi ma le atua. Foi mai, foi mai o ia o le a, foi mai e lo na ua le malo, e ngō foi o ia o le sili ese, o ai le atua sili ese. The great I am. Le atua tamale tātou tano ai. Le foi mai o le tamalea, o ia o le atua sili ese. O le sili ese, foi mai o ia o le whaipule, o ia o le atua malosi. O ai le atua malosi. O Yesu le atua malosi. Foi mai la ia, o ia o le tama o le a. Foi mai o ia o le tama o le whaavavau. O ai le tama o le whaavavau. Le atua tama. Le foi mai o le tama lea, o ia o le a. O le tama o le whaavavau.
le atua la le atua le upu le tātou te tala noa mai, o le alii o le fi le mu. Amen. Atu mai le o tātou mawhau i le tino. O le whainga tāia na tātou whaawasenga ina. Amen. Ono le tātou te mawhau umai le whanau o le whawhine, na te whanau ina le tama. Ai i to tono le tuspa ia. Le whaamanino mai ai, o Yesu, o i o le sirisiri ese, o i o le whaipule, o i o le atua malosi, o i o le tama o le whaavavau. Yesu. Le wa whanau moi tātou, le atua le nā le alo, le na sau e moli mau ia Yesu. O ia la le na sau e mai le malama o le tama. Amen. I tatu e fo ila i tua tu se Yohane, no nta upu mua. No ratu au mai mua fo mai sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua fo i le loko. O ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, e le ai fo i se mea tasi na whaia, e le i whaia e ia. Mea umalava, na whaia e Yesu. Amen. O le atua le tama, a o mea umalava, o lo na alo na whaia. Na whai fo i le atua, a fo tala Yesu fo i mai ea, o ngā luenga i o te whai o ngā luenga na whaia lo tama. Amen. Everything e whaia Yesu, e sau le atua ngā lue mai a Yesu lo na tali. Le atua tama, he worked through his son. Amen. O mea umama na o le atua e whai, le atua tama, e worked through his son. Le ise mea na whaia, e le I whaia e le atua, e le I whaia e Yesu asea, o na angalua e le atua, work through his son. Only one man between God and man is Jesus. Amen. O le atua la, mana tua fo ina tātou tala noa mo o tā uale. O le atua e malosi, e le mawhai ona iai le atua I tutonu se tangata pe vaai, ia fo, se tangata I le atua. Ele iai la se tumu ato o tō le atua tangata, tasi al tangata na ele tumu ato o tō le atua malosi lea. Le atua tasi a, tono tu se kolosi ala na mta upu e. Suru whafo mai, o ia ua tātou mawai le tongi ola, I lona toto, o le whaamanga loina leo angasara le tano ia Yesu, fo mai, o ia fo I ua tusa, ma le atua e le vaaia. O ia ua tusa ma le atua o le vaaia, le atua le na utara noa I le vaaia. Fo maritala tuspa ia, e le eise me ma whaiona e wha atusa ai. Ai fo maritala tuspa ia, e tusa Yesu ma le atua lea. Le atua tama, le atua e le vaaia. Amen. Fo mai la ia, o ia fo I ua tusa ma le atua e le vaaia, o le uru matua o mea umalava ua whaia. A wana whaia e ia o mea umalava, o mea I le langi, ma mea I le lalolangi, ma mea o vaaia, ma mea ele o vaaia, o nofo a li I sili, ma whai pule, na whaia e ia mea umalava, na whaia fo I mo ia. O ia fo I o le ulu hai o mea umalava, o lo o whaatu maui na fo I mea umalava I a te ia. O mea umalava, o lo o whaatu maui na I a te ia. Yesu, no mena ia, o le ulu fo I o ia o le tino, o le e kale sia lea, o le amatanga fo ia o le ulu matua, o e ua oti, ina ia whai o ia ma whaasili I mea umalava. A wā ua whina ngalo le tama, ina ia mau I totonu ia te ia le tumu ato atoa. O Yesu, e le I mawhai ona e mawhai ona au maia le mana o le atua pe mawhai na vaaia le atua. Ai ono Yesu malona mamalu, o paule le tangata I le lalolangi le nei, na mawhai ona ave umaiai e le atua lona tumu ato atoa. One man named Jesus. O ia lea, na ave umai le tumu ato atoa o le atua, e le ave ia Mohammed. Po ai lava se taitai o se taitonunga po o pura po nisi, e le ave ia se tumu ato atoa o le atua. O Yesu, o ia leo le alo o le atua, o ia o le atua, e ia ilona o lona tumu ato atoa fo mai, o ia o le na mua I mea uma. Amen. A ona lo lana ta ua le upu mua I mea uma, e whai mai tātou I no nisi o aonga lona winga, a whai na ile mua I le tātou va ai whaale tino, lona winga I lona amatanga. Right? A le tu whai atu oe, e le eise amatanga, le la umo o le whaai loa tu spa ia. Whai mai la ia, ina ia whaale leia e ia o mea umalava,
ma ia ina ia lelei a te ia lava i le toto o lona tātauro o mea i le lalolangi atoa ma mea o i le langi. O Iesu la, o mea uma lava o le fofoanga, o mea uma o angelu, o mea uma lava o le langi ma mea uma. O Iesu na whaia. Angelu mea uma na whaia Iesu. Iesu le na sauma liu le sātauro mo oe. Amen. Whamare tala tu spa ia na te tu ua iwa. O mamo e alu su e mare mamo e tasi. Te lola lau langi le ngei. A e alu ngei kongo kelo mea fo ngeli. E kere nga ku ua e ka ngakar ko akasi. A e alu mea la iri ko akelo ka ngaka. A laku ngei te pole a lava, whare kere fongi mele ngei ma. Whai pisingisi mele ngei. A whai ko akasi. Le kasi ar ka la ke la kuma oi. E ku ua ka la nga. A alu mea la ko akere ka mea la ke le kupe. Pole mea la ko akere ka ngaka. A whai ngai fili fai au alu se loku. E wa ai ku loku ngar ko akasi ka ngaka. E le fialu e wa ai ku loku ko akele. E fialu loku ko akele. E si dangu fialu la ungal me ko akele ngaro me. A Ole Atua la le Iesu lea. To atasi lava oi e ku ua Iesu ko akele. Ai alu e wa ai ko akasi. Amen. O to wa ai le afo. Le tangata fo le sa o Sofia urufia te moni. Nena fu matara tu spa ia wo uma le mata uti o le afo. One of la unga Iesu. To te le tangata le moto tangata. Fu matara tu spa ia tu ua Iesu le moto na tangata. Ai alu i oilea. Alu oile mele i tonga mau. Le mele na ile tangata fo ile na sai ina te moni. Na alu Iesu e whaasa o loto tangata na. Na tu ua le to atele o tangata. Ai alu le mele kanga ko akasi. Te loe ole Iesu le na le tatu tapoi. Ana wha pena o oea te ola laulangi. E sawa Iesu e maliu mo oe. Le Atua le na. Le tatu tanoi i. Le Iesu le na. Le Atua le alo le na. Amen. Le tatu tanoi. Le laifo mai il tala tu spa ia. O le tumu ato o to le Atua. Le malama ele ima fai ona va ai tangata. Le mamalu maripa ia o le Atua. Le malosi umalava. Le mana umalava. Le ola e whaava vau. Na i tutonu uma, le atoanga o le Atua tama, na iei uma i lona atali. Lona atali. Mai leo le tala le tusi ai fo. Tatu e fo i tua le tusi ai oane. Le Atua le alo le tatu tatanoa ai. Amen. Thank God for Jesus. Amen. Thank God for Jesus. E le eisona a matanga. I le tusi Ioane mua. Fai mai la ia. Sa ia te ia le ola. Amen. Man tu Ole Atua le iei le ola. Le ala ina minoi tātou le tua tama. Fa mele tātou spa yor tumu ato to o le tua tama. Le ilo na alo fa mele ia. Sa ia te ia le ola. O le ola foi o le malama leo tangata. O le tele lau teimi. Tātou te va ai le malama e pe o le malama o le moli. Le ilo mea ngana ta o le malama fa le tino. E leo to inga malama na wa telo teimi fi va ai le malama o le Atua. La fa akali e pe o le malama o la. No. O le mea na ta o le malama fa le tino. O le malama le tano tu spa ia I fo mai la ia ua pupula mai fo I le malama I le poliuri ai le Italia I le poliuri o le tala noa I le malama fa le anganga. Amen. Le malama le I le Atua. Amen. No ta noma uta ua la le ia le whanau le ta ua nisi. Fo mai tala tu spa ia le ise mea na fai e le I fai ia tatu o tu se fata oto. Amen. Ona ole tusia ale mua korinito ti ma tu mua foi upu le tatu te le mua korinito lom ta upu mua foi upu sfu malvado. Te mana oe fai do ia te oe le foi upu le foi upu lua fa foi mai. Ai peitai o e ua vala auina o iutaia atoa ma eleni ua faike riso ma mana o le Atua, fa mai ua faike riso ma mana o le Atua, ma poto o le Atua ia te I lātou. The wisdom of God o Iesu o ia leo le poto o le Atua. O le poto o le Atua o Iesu o ia o le mana o le Atua, o ia foi o le poto o le Atua. Amen. O ia o le mana o le Atua, o ia foi leo le poto o le Atua. Le la tatou o tua le tusi o le poto. A foi o le poto le tano o le poto le Atua. Tatou o le tua. E au mai e whaamatala mai e le poto ia te tatou le Atua. Iesu. I tua le whata oto. O lona mataha upu e.
Fata o tolo na mata upu e valu. Fa upa totse furu. Oh, let's pick up from verse 22. Le tala no, o i le tala no i le poto. Ono Yesu, o i o le poto le tuafa mai. O Yehova, e ona lava au, o le amatanga o lo nala, e mua i ana ngā ruenga uma, e mua i ana ngā ruenga na mua. Na wha uina au mai le vavau, mai le amatanga, a o le eise la lolangi. La e tala no i le poto. Le tātou whai tau ne whai upu ne whamai, ne whamai o Yesu, o i o le poto le Ole Atua. Whai mai la ia, na wha uina au, na wha uina au mai le vavau, mai le amatanga, a o le ai se la lolangi. La e tala no i le poto. Whamai la ia, na wha naua au, a o le ai ni mea loloto. A o le ai fo ini puna, e puna tele mai ai le vai. Lea lau le foi upu lea, wha apea loa nisi, whai la na whanau, o lona winga la, na i lona amatanga. Se umatatou ue whamatala atu. Whamai lai, sa whanau au, a o le i whaavaina maunga, e le i foi ni maunga iti, a o le i whaia e ia le lau ele ma le vao, ma le tumu o le fu, o le lalolangi, a o whaatu mawina e ia le langi, no o iai, ino o tusi whaata ali o li o e ia i lunga o le whangatai. A o whaamawina e ia o au i lunga, a o whaamawina e ia o puno le moana, a o tau fia e ia le tua oio le sami, ia le sopo ia lona sua sami, lona matawhanga, a o tūsia e ia whaavai o le lalolangi, na o iai maia, o au o le tufunga. Amen. O le tano le poto, fomai le poto, fomai o au o le tufunga. Na whai fo ia u mona fia i lea aso, ma lea aso, sa o oli i ona luma i aso umalava. Sa o oli i mea e mauaitangata i lona lalolangi, o lo u fia foi, sa i le whanau o tangata lea. Amen. O le tala nortus pa ia foi mai o Yesu, o ia na whaia mea uma foi mai le poto o ia o le tufunga. La tala no ia Yesu. Le na tātou whai tau tulunga, whai mai na whanau. Na tātou whai tau whai mai o le tuatama, o ia le eiso na amatanga. I le amatanga, whai mai sai le amatanga tātou, whai lai tua ia na ua e moa mai le ua e moa mai ia le vaenga le na utau valia tu mua. I le tātou main text whai mai, sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua fo i le loko, tu se i sai whai mai o i le CCDS. Whai mai le tusi whai mai o le atua, o Yesu o i o le poto o le atua, whai mai le poto, o ia na whanau na mua i mea uma. Amen. I le ngangana la mara whaamatala ina e tangata, o le tātou ngangana, e tātou te whaonga ina le upu whanau ai le ise upu e mawhai ona whaamatala ina ai. Amen. Ai o le poto, o tau whai tau le tuspa ia whamaritara le tuspa ia o le atua e whaavavau. E le aise sina o hao ina ia te ia le poto. O le atua, na iai le atua e le eiso na amatanga e le eiso na ngataanga, e le ai fo i la se amatanga o lona poto, ma se ngataanga o lona poto. E le iai se amatanga o le poto o le atua, e le i whaapea sa tupu le poto o le atua, maritara le tuspa ia, e le tupu le poto o le atua. Fa mai ele fa pe fa ai do ele kursi me kai ao no ele fa pe fa to o le tu se me ele se sina o ina se me ile tua o le tua ele se me ka se upgrade asa o le tua ia butu mau le tua e fa va ele suia. Amen. Ele fa pe la o ka usanga ke ngai o lo si dia kuma poko le tua ka usanga ele ngai ngalo ka usanga ke ngai pe tato a tato tupu we learn. O le atua la, ele ai, ele whaapea, aru ka usanga o ngā lerne o le atua. Ile amatanga ia, ele whaapea sa le ise poto o le atua. O la lavana ele poto o le atua. Which mean, o la lavana iai Yesu ile amatanga. Ile ei fuila se amatanga o le poto o le atua. O le upu le whanau, o le ufa o ngā ina ele tuspa ia. Amen. Lau tanga watu se whaataita inga e whaamatala ai. Whameritala le tuspa ia, sai le amatanga, le loko fo mai leise mea na whaia le I whaia e ia. I tua le tusi lea ale kenese. Meritala le whai upu e lua maritoru, mai saso ono numi lalulangi sa ngao ngao, uiftia fo ile moana I le pouri uli, na whengau fo ile nganga o le atua le whangatai, ua feta lai mai le atua, ia mala malama, ona mala malama ai lea.
Amen. Ua feta lai mai le atua. Ai whamatala tusi pa ia. O le upu, o Yesu, o ia o le upu. O le ala, awala tātu te mawhau whaale tino, vo i lele, ese Yesu, ese le atua. No, mawhau o le atua, mara tamā e tasi. O le atua tamā, o ia na i to tonu le upu. Amen. Help me here, Lord. O ia sa i to tonu le upu. Whamatala tusi pa ia. I le whai upu le na a Ioane. Hallelujah. Family Ioane mua non whai upu sumalvad. E le i vaaia lava le atua e se tasi. O le alo lava e, o le alo e toa tasi o loo i le fata. O le tamā. O ia wana whailoa mai. O Yesu nei le fata. O lona tamā whai mai. No man has ever seen God at any time. The only unique son, or the only begotten God, who is in the bosom, in the intimate presence of the Father. He was declared him, he has revealed him and brought him out where he can be seen. He has interpreted him and he has made him known. I te tonu i, o le ua whaamatala ina mai ai o le atua lea, Yesu lea, nei le fata o le tamā. Sa i to tonu o le tamā. E to tonu fo te tamā ia te, e le mawhaila e lo mawhau na whaamatala. This is the best mwhaina o whaamatala ina ai. O Yesu, o ia le upu, peo na o whai atu, i le amatanga, sa ia le poto o le atua, i le i whaapea, sa le ise poto o le atua le amatanga. O i le vavau. E le i se amatanga o le atua tamā, e le i fo i se amatanga o lona poto. Whaapea nā fo i ana upu. E le i se amatanga o le upu o le atua. E le i whaapea sa ngu le atua i le amatanga. Le i whai le tu se mea. Le i whapenga ngu le atua le isa na upu. No, o lana i le upu i lea. I afo. Motu o tala tu spa ia fo mai. O le me tumu i lo loto e tau tala i lo mutu. Out of your belly, your mouth speak. O le me tumu i lo loto. O le upu e nofo i fea. E nofo i le loto. Sa i to tonu i le atua le alo. Ina ua, ono ola le teimi na tau tala ai le atua, let there be light, ina ua fausia ono Yesu o i o le atua o le upu. O le atua la le alo, wa leva ana ia Yesu ia, ele ingu le atua. O lona atali ila le atua o le upu, au te mafau fau le tino, ona e faa le anganga. O le atua la le upu, o fea na sau le upu, na sau mai to tonu o le atua le tamā. When God say, let there be light, o fea na sau le upu, na sau mai to tonu o le atua. Came out of God. O le atua la le alo po le atua i le upu. Foi mai o i o le anganga. Le atua le na. Sai to tonu o le atua. Sai iai ala le upu i le amatanga. I le ingu le atua i le amatanga. Le atua tamā. No, la lava foi nei le atali. Ai ona la ono o le lalo langi nei. O le lalo langi o le tino. Tango loa le atua, whameritala Yesu ia na auso. E le mawhai e tangata, e mawhai e le atua. Tango le atua, whai le tino o lana upu. Whai le tino o lana upu. Le upu lea ia le na whetalai. Wa whai le meta o le tino. Wa whai e le atua le tino le upu. Saulo le upu wa. Ola whaatasi mai tātou lau langi nei. O ia o le atua. Le atua le upu. Whameritala, le atua le tamā. Le atua le upu, na o le atua e mawhaino na whaia le tino le upu. Le ala na sau lea, fo mai wa sau o ia, wa nofo whaatasi mai tātou. Amen. Hallelujah. Fo mai tala tu spa ia le afo. It whai upu lea sfuru fo mai. Sai le lalo langi o ia. Na ia whaia fo i le lalo langi. A ele i loa lava ia e le lalo langi. Ua maliu mai o ia i lona lava no. A ele i talia o ia e ona lava tangata. Ua liu tino tangata le upu. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata ilona mamalu, o le mamalu lava leo le alo e to atasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tū noa, ma le faa maoni. Amen. O laetala noa, o Yesu, o ia lea mai to tonu o le tamā. Ele i pena o whaiatu wa levan, ele i eise amatanga o upu o le atua. Pero le teimi fo le whanau me le pepe. So se teimi e whanau me le pepe. E whanau mai lo le pepe. Tanga no le fo mai pole no foi e whaakei fo i lele Tangi lo le pepe. O le teimi ana whanau o le pepe. O le teimi fo nana i elo na leo.
Ona la ole pepe ya tato uma nga maka me nga ko kala I ke mina kako la aka ko fia aia tato te fitangisi e mo ele I mafaina tato tautala a lawa yei upu mafaina tato faleoina right ole mea la le na ole a o lawa I tato upu ole atua la tama ele aiso na amatanga o lana upu foi ele eise amatanga sia ona nai to tonu ale le upu le atua I tonu ia teia o lona poto ele eise amatanga o lona o ana upu foi ele eise amatanga lana upu ele eise amatanga o Yesu o le atua le upu sai to tonu le tama lena liu tino tangata na o le atua na mafaino na faia ina ia fai le tongi ola mo tangata praise God mea le nai ala ina fai mai o I o le atua o le ali siri siri ese le tala no duse I se mai o I o le atua malosi o le siri siri ese o I o le tama o le whaavavau ese o I o le atua o lana upu o I o le atua sai to tonu o le atua fo mai le isi na whailo ina le tama na o le atali ina I le fata o le tama out of God's belly mai to tonu o le atua le lai whaingo ina nga ngana tangata na tu sia I tangata o lea fo mai na whanau. E mafua na wha mai na whanau le Yesu. Whate ta inga. E le teimi tātou te whai te ue se teimi o te whaapea tui ia te outou. E le, whate ta inga rau tala lea. Sa o whaia tala whaapea. E le wha au le tuspa ia. E wha au le tangata na whaia le tuspa ia. Some of you wa matanto tangofi quote le whai upule na. Fa mai lau tau whaia tala na sa o whaia na o whaia atu a whai le wha au tu spaia e wha au tangata na whaia tu spaia o whea le mea na whanau mai ele tala le na a tonu steimi mua le nau e whalongo e tu ngā tala le na o tau uma na whanau atu ia te au pia na whanau atu le tala le na e le wha au tu spaia e wha au tangata le tata na whaia tu spaia e le tau whalongo la o hau na whaia le tala o le teimi mua le nana tau whanau o le ala na whato a whanau atu le upu le na la whato au tau iloa i le na fo I le na to inga sein pa ele I whaapea lau se teimi mua le na o iai wa le vana I le upu tonu ia te au ai o le teimi le whato au whai atu ia te o tau o tau whai mai la ia o lana whanau mai a Kevin to inga o lana po le lava se mea o le na whanau atu ia te au le upu le na whaape na fo I la Yesu o Yesu wa le vana I to tonu o le tama e whaingoa ina lai to tonu le ngana le tuspa ia na whanau fo mai na whanau mai le atua I le mawhau la whaale tino I tātou rongo winga a whangau Yesu ngā matanga a leo o whai atu e le ingu le atua le amatanga na ia lana upu amen no beginning no end le Yesu le na le atua le alu amen o lou I lo vaenga nei e fesoasoangi te le lau sa valinga ma lau sa ilinga e mautu ai lo tantonunga ma lau va ai I le atua o le atua le alo le ua tala no ma tala tu spa ia ua tala tu sia e Peru o le ua tala noa mai le atua I lona atali le atua le alo so o se mea lava e whaia e le atua e tala noa mai through Jesus amen o Yesu o ia le lena sau e whaile whaola tanga mo I tātou e to e whaia le lenga o tātou ma le atua le tama o le tamala lainga lue I to tonu o lona atali fa mai Yesu o ao I to tonu o le tama I to tonu ia te au e whiula le mawhau wha le tino e whaavasenga e le pālengi amen te iloa tali tonu I ai because o tātou o le tino o le atua o le anganga pei fo o lera tau mawhaino li pususu e whiulau mawhau e whaavasenga li pususu pe ai se ale mea lainga pae le susu wa e va aingi e langu enga le povi ai le povi enga le vao mea maka ai maua ke me kakau ma le sua susu le povi e sau e pae e fiula lo ma fau e whaafesenga whaafesenga ai le povi enga le vao mea maka ai maua ma le susu pae amen ai kango e whaafesenga e tinga ai lo ma fau paualau me fai va ai pe ex pae le mea ai tau mawhalau susu amen whaapena fo ila le truth po le upu moni le atua sometimes o le loloto le upu le atua e le mawhai o tātou mawhau o na whaavasenga pa if it's in the scripture believe tali tonu iai ese a o na lai whai mai le tuspa ia amen o le atua le tama
e le aiso na amatanga le atua le halo na whanau mai le atua mai to tonu o le atua o lona halo o le vana iai le atua le halo e le ai fo iso na amatanga o ia o le alefa ma le omeka o ia le na o lo wali ma lo faola o ia le na maliu i lunga le sa te fo me na sau o ia i le laulangi le nei ana te ena ona tangata fo mai la ia na sau fo mai na halu le sa tauro na halu e le ai se wo alu Yesu fo mai a le ai se matua le ai se wo fo mai na te ena ana wo na fa atau ea na fa atau le tolu se fulu tupe siliva te ena e petelu na halu Yesu dunga sa tauro fo mai na halu e o fo i dunga sa tauro na te ena ye le atua le tama le atua le alo teimi mua lea woti fa le nganga Yesu walu ese ai lona tama o le olanga a toa lavo Yesu mai le amatanga na tasi ala ua molon tama o ia na tonu le tama o le tama na tonu ia te ia ai no wa sau Yesu e maliu mo o le te mai mo mai ma haule nei o le teimi mua le na walu ese ai le atua le tama ai tau na olona tali i lunga sa tauro le ai se atua le ai se wo ai alu ana ona ia i se oli na alu e totongi le sala mo o e mau paid in full totongi le malo longo o tino totongi lo tamao ainga totongi uma le ola e whaavavau lea ua tātou alanga ai apa father wa maua le tātou so ta inga fa mare tala le tuspa ia ina ua ilunga le Yesu nua tātou fa mai lo watu wai ai se awa e tu ura fwa ia te au why have you forsaken me ai se teimi mua le waru ese ai woti fa le nganga ai le tu ai se mo le fa ola tanga o e mau na te tu ua le iwa ai sau su e mai oe le atua le na le tātou te au auna iai fa manuia le atua i lau sāwalinga e whamaritala tu spa ia awana i mita le malosi lona malosi awana i mita le atamai lona poto awa fo ine i mita lea le mau oloa iana oloa a o lea ia mita ina ua yei loa le atua ina ua ye loa le atua fato a e loa le atua pe ona va ayo mose fato a i loa e mose le atua ina ua tu le atua i totonu le papa o le ato Yesu fato a ma fai lava ona e loa le atua le tama pe a fai e te totonu o Yesu fo mele tala tu spai o ilato umo e talia o ia ma fato tu ia te ia o ia vato ai le manuia in Christ totonu o Yesu in Christ everything his riches in Christ. Amen. All the blessings. May he bless us with all the spiritual blessing in Christ. Mea umalava e totono keriso. Through Christ, in Christ. Amen. Thank God for Christ. Amen. Ina wali utino tangata le upu. Ma faia le faa o le tanga mo oe mau. Sa moa, fa manuia le atua i lau sāwalinga. A o tātou sāwavali le tātou o langa o loo iai nei. Le whaingo fie. Aua te nau le oloa, aua te nau le oa, a ia e nau ia e iloa le atua, fa sa ili mua le malo le atua, malana mi o tonu, o na whaopopo ina uma le o isi mea ia te oi, sa ili le atua ia e iloa le atua le tamale le atua alofa, na ia whaia le awala le mele isi awala, na fo ua ia whaia le whao le tanga, excuse me, mo oe ma le tuan mātou ta mā whaaftai la upu, whaaftai le wha mālamlama ina, whaaftai fo le ngalua me lo wanganga, maua se mālamlama anga fau mātou nei o lau whanau, le atua ta mā, mātou te fia i loa oe, mātou te fia maua ta mā, le manui o lau, fio mātou te fia i loa le loloto le lau tele, ma le mata utia o loa lofa tu noa ia te i mātou ta mā. E ala ia Yesu ke riso, o manuia ia Yesu ke riso, le tau o umana tutongi a ta mā, lau whaalo mātou te ifo ia te oe le atua, e le mawhai o na mātou whaatusaina oe, ta mā, i se fasi la au, po ni mea o le foafoanga, se mea i le langi, po o le nei lalo langi, e le mawhai o na mātou whaatusalia ai oe le atua te le. Le atua matautia, o lo matautia, wha ngalo mai i mātou. Tama, ono le laititi o lo mātou malamalama, wha ngalo mai i mātou i mea ua mātou whaia o le tusa malo fina ngalo. Tama, wha ngalo lau whanau o i mātou uma, le ainga, le Kevin Life Ministry, tama, o lau whanau i mātou uma, tama, wha ngalo i mātou i o mātou se semo mātou leanga, i le toto Yesu ke riso.
Lo mātou le whaatauaina o le taulanga na e whaia mo I mātou. Lo mātou le ola e tusa ma lou fina ngalo e ala ia Yesu Kirista ma. Fe soso ani mai la ua fio. Nga lue mai lo wanganga. Au mai e la ua fio le poto I o mātou tangata. I o mātou I loa le lo loto, le lautele, ma le maualunga lo walofa tama. Fa manuia tama I le mātou. Ngai o le mātou awa onga I luma tama. Tatalo I la ua fio o mai le poto ma le malama e fe soso ani o mātou tangata. Ono le suafo o Yesu Keriso. O wole ma vala awa tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Hai foi se si nei taimi o whaapeona mafuta mai te fiata lia Yesu e vea mali I ma whaola. Fo mai o I lātou umo e na vala au ia te ia. Fo mai o whaola ina I lātou mata ua I lātou o whanau Ole Atua. Fo mai a e o le ui ai le alo. Ua ia te ia le ola e whaavavau. O le taimi lava te talia Yesu. Ua e maua le ola e whaavavau sea. O le ola le ia Yesu. O le ola e le aise unga. O le ola e whaavavau. Asea, ono Yesu e ola e whaavau I le toi oti Yesu. Mea fo ila na o I lātou umalava e pipi a Yesu. E ola umalātou le ola e whaavau asea. Ono la e ola mai le ola o Yesu. Amen. Pe ono o tā ua fo I mo whamatala ina se tasi o ati whanga e no le tamami a. Le eila ukama fo I le a. E tasi al tangata. A langa whiola mai a le isi ami fo I ami o ke mongi fo ia. Ina ua oti la tangata na. Pawhio ki uma le si vaenga lena pipi o la tō wola iai. Whapena fo I la I le ato o Yesu. E pe o Yesu malona ola e whaavavau. E pipi I ai tātou. O le mele nai ina tātou wola I le ola e whaavavau. E ke le kukuanga oi. E le mwhainga e ola e whaavavau. E au noa ma le ola o Yesu. Amen. A whai te fia talia Yesu. Whataita I mei upo te talo le nei. E no talia I lo loto o ia vea mali I ma whaola. Whataita I mei upo te talo le nei. Le atua le mātou ta mā. Le atua le langi. Le atua na whaia le langi ma le lalo langi. Wa o whaalongo I lau upu. Wa o taritonu I lau loto. O Yesu o ia o le atua. O ia o lo walo pele toa tasi. Sa ia whaia mea uma. Wa o talia ina ai o ia vea mali I ma whaola. O te talia ina ai o te wala au atu I le suafo Yesu. Te fesoso ani mai tama. I lau nei sa valinga whaaleanganga. Au o fili. Wa o furitua I le leanga. Ai ua o talia Yesu. E a vea mali I ma whaaola I lo uola. Ma lau sa valinga o le aiai. Whaamanuia mai o e tama. I lau sa valinga. Whaatasi mo lo walo Yesu Keriso ma le taita inga lo wanganga. Ono le suafo Yesu. Amene ma amene. Hallelujah. Via ia le atua. Mawale avanoa te talia ai. Yesu e vea mali I ma whaola I lo soifua. Whaamanuia le atua ia te o tau. Seimi o numa tātou wheloa I le asa asau. Ia I le tātou sau ni ngā lotu. Ia pēr ai tātou tue wheloa I le lava yaso. Le aso lua I le tūlai valu. I le isi tātou Bible Study. Mo te nei Kevin Ruiva nei. A lofa tele mo oe. Whaasoifua ia. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister,
of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.